Ah. Wey. Nou pran ti letan selman. Nou koumans koze selman. Alo? Mo ankor bizin rann mo panie. Exelan. Mo al zwenn Solo apre. Ok, les mwa sa, silteple. Ki rol la, korek, hein? Mo fek tann sa Fortnite la. Ey, fatige, gagn plin. Mo revini tou. Ki afer twa Fortnite lavi? Mo mal, mo mal, mo mal. Lor komie ping to zwe? Oh, se sa. Aya. 150? Kapav dir? 160, par la. Mo tro vit pou manet. Mo ti ena de. Ay. To pe lapes, twa. Kouma to pa trap? Mersi, etranze. Tou sa pwason la. Oh merde, mo ena sniper avek enn pomp la, ki mo fer? Twa, let's go. Mersi. Ou ena ayer. Tay. Tay, sa poz mo pran la, mo ti pe pa pran. Mo rat tou mo bal. Send oze lor mwa. Kisannla? Montre to figir. Mo pe anvi fer defi. Mo pe anvi fer defi. Mon Dieu. Twa, to pas dan move moman. To pas dan mari bon moman, to. Pas dan pli bon moman ki sa. Mo kas enn sel enn kou, mo resi, mo resi enn toupenn. Bann ka mo clutch. Ka mo bouze kouma mo pe fer zwe aster la mem la. Mo promet zis mo pa zot mwa. Sa kouma zot for la, pa zot mwa, zot mwa. Mo bizin aret zwe Fortnite, pa sa. Mo pou zis apresie get enn noob zwe. San mwa ta. Mo extra gro noob. Ouais, mo mari nou. Bon, ben, ma ena bizin sa, si apre match mo fer lor solo, mo fini, hein. Mwa, dan no scope. Ouais, mo mari la. Alo? Mo stop zot duo? Ale, mo atann. Korek. Bou. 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 Mwa ki bizin bou la. Mwa, non, mwa pa viv. Noob. Noob, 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 noob. Mon Dieu. Ayo, letan mo pa pran pak la. Ah, to pa mo gagn li. Zordi alo. Ah. Ouh, pas pre. Bann noob. Ki to pe koze ta? Romain. Bon, me farm kill mwa. Bien, sa dimoun la AFK. Mo gagn zafer. Wey, taye. Farm kill mari bon. Bon, farm kill mari bon, mwa gagn. Pena mem zefor pena dan sa match la. Mem pa zefor, pena mem pa zefor. Zero efor. Oh, li ki fer la, la. 80 dega, enn demi bal touse. Non. Dimoun ti pe get mwa, mo perdi enn dimoun dan mo live. Pi dir mwa li abone, enn dimoun deza abone, an. Merd. Ale, donk, li dir. To'nn invit mwa. E, mo telman ankor la, mo al dan Party Royale, mo zis danse laba. Wey. Pena rol, pa ena rol. E, nou fer top 1 la. Mo dir sanz mwa enn solo, mo fer enn top 1, mo gagn mo 4000 XP. Ato vini. Ouais. Me ki to pe, me ki ete alor? Bon, ben, dernie ki kav ete. Esey imazine. To'nn fer arèn sa sezon la. Atann, ena trio arèn? Ah, li la. Oh. Christian fer to penn, to pou dir mwa la. Taye. Nou, mo pena kamarad. Sel zour ki vinn, sel zour ki vinn, so nou, nou koz enn ta. To fou, to move dimoun. Get sa, pies apel. Atann, mo ankor kav tap enn dimoun si mwa. Wi, mo ankor kav. Mo get, mo get lao la, mo kav tap li. Mo aret tike. Koumsa to kav tous dimoun par deryer ledo. Si vinn koumsa, to bizin bal lao, to kav tous li. Lotorite. Lotorite. Kati kone la. Ale, ale, ale. Lakoz bonb la pli, bon, mo trouv bonb la pli bon ki drum gun la, kot to gagn lans-grenad la tou. Ok, ok. Eh, si to pran, to pran, hein, mo pa tann nanye, hein. Ayo, merd. Eh, mo bizin zwe sat la la, ayo. Mo bizin zwe sat la la. Kit, kit, kit. Kan ou gagn li, kan ou gagn bloke skin la. Merd. Ah! Bon, sa ti lor mwa, mo mor. To kav touy boss la, li extra low. Li ena zis 100 shield. Mo dir boss. Kote ete? Mo vinn ar twa la. Merd, mo mor. Mo ena 14 HP. Kisannla? Vinn la twa, ena enn kof, mo bizin servi twa. Wi, kras sa bien. Vinn enn kou. Ale. Wi. Non, non, kan to touy bot player, li konte. Tenez, mo fer mwa vinn drum gun, drum gun pli bon, kwa. Ena vre dimoun la, omwin. Mo vini. To ena zafer mitik? Ena dimoun deor la, pa bliye. Non, non, nou sove direk la. Ta. Si pa ti vinn kout bal, nou pa ti kone Sisilia. Ben, bon, ale. Pa sa, pa pran tro vit aster, hein. Pa pran tro vit. Mo naz pli vit ki rekin la. Nou pa kite. Ba. Ay. Mo krwar. Sa, Romain, mo gagn defi explozif, mo rod enn Foliant Point. Enn nou pe kache dan lakam, tou mo grenad ladan, mo touy li. Tande. Ba. Mwa kone, mwa, mo swiv sa, mwa. Ale. Parski sa restoran inn azoute, ah. Mo dir, wey, enn lot. Pa gro, pa sila. Ben, personn pa nou isi, hein, personn. Bato. Non, to kot, non, what? Ah ouais, to kot. Kote li, la? Non, ey, enn lot bato. Ouais, ouais, mo ena. Ena kouma isi, ena kouma isi. Zot inn pas dan delo. Par kont, nou ena kat nou tou. I, sa de la. Omwin bann la noob ta. Korek, mo servi, mo servi. Ki'nn arive, kata? Pe deryer, se twa, ki'nn arive? Ta, to prop frer, to pa kone sa. Dimoun pe met bal. Ah. Lwa, ena dimoun tou. Lor montagn tou ena, lor montagn. Ena dimoun ankor, an. Lor montagn ti pran pou lane. Maroder. Ki kapav maroder so konstriksion an? Wap, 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 zot ankor la mem. Ayo. Touse la, touse la. Pa, to tousel la ou la? Wi, to tousel la, to tousel la, twa la mem, mo vini. Ayo. Korek. Dimoun. Ar mwa. Mo bwar mo shield. Maroder. Eh, li gagn fini ta tou. Kouma kara twa? Lezi, mo al laba la. Mo al twa Lezi. Korek. Ayo. Ta lazonn la lwin. Remarke? Ayo la devan mwa. Tann? Ah! Romain, tann tou la? Mo ti koz fer lekip ta. Mo bien kasiet la. Gete twa, gete twa, mo dan zonn. Ey, to serye, sa pa kapav nou plas la. Wey, sa grafen la kaka. Mo mem pa dan zot, mo fer li. Mo ti bout dan zot, non? Non? Mo bwar mo shield. Les. Wey. Ta, get enn lans-roket la. Wey. Ta, kouma sa pa tous li la? Wey, ta kouma sa? Atann, konbien roket mo ena? 12. Enn? Ta, to ena lasans. Ale. Wey. Ta, mari nou bas parmi ki ti ena. E non, omwin, mo trouv roket la, mo dir, bliye sa SCAR la, mo pran roket la, mwa. E vwala. Mo vilin. Wey. Wey. Trouve kan kanpe, nou gagne. E sa trik koumanse. Ale. Korek, mwa, mo va leve 8 er edmi, mwa. E mo gard danse la la. Tenez, mo santi mwa tro for la. Mo fek gagn top 1 la, mo santi mwa tro for la. Mo santi mwa tro for. Mo for pe monte ar mwa la. Mo santi mwa, mo pou tou dimoun la. Ziska mo rant dan match la, mo mor la. Mo razwe. Fo donn pwin trankil. La, mo panse pa tro for. E se swa koz tousel, swa. Si, kan 1000 dimoun pou get mwa, zis vini pou V-Bucks, zot dir, "Oh, V-Bucks, sa, skin, lalalala." Pa tou, me enn de. Sa, mo pa kontan, mo bann dimoun ki vini, se pou abone pou gagn V-Bucks. Pa bizin abone, pa bizin abone. Mo pa anvi dimoun vini, abone zot, parski mo donn zot zafer. Cathy Corner. Mo demont tou dimoun laba, mo gagn sa lans grenad la avek sa shotgun la, mo fer mo top 1 an solo, mo korek. 14 000 XP gratwi la. Nou la fer defi. Mo la kalkile kouma pou ale. La mo desann lao, mo gagn fizi, si mo gagn fizi. Wa, mo fini rate de lane la, mo pou ale la. Kouma mo kapav ale? Par deryer, ena enn kof anba, me ena enn semin tou. Ayo, mo mal aterir mwa. Mo aterir, bon, mo vilin. Wa, fini. Tay, tou sa pou nanye. Bon, miray la. Pran karabinn la. Non, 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 mo pe triang. Ayo. Ta, tousala akoz mo pes triang, akoz mo pes kare ta. Sa akoz mo pes kare. Mwa ti pes kare la, mo. pena. Ah, malerezman, mo pena. Bon, Cathy Corner, ankor enn fwa, se ankor lot kote map, dan bien. Mo bizin dir mwa ki bizin fer la, mo kapav zwe short video. Mo trouve kan dimoun explik mwa ki bizin fer, zot trwa fwa, trwa fwa non, 3000 fwa pli bien ki mo zwe koumsa solo. Sa mo bizin get enn dimoun zwe solo la, mo kapav zwe. Kouma mo santi mwa for la, sa mo pa zwe solo ni squad. Ouh, mo kamarad laba. Li pa mor vilin. Non. Non, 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 ankor enn fwa mo repes la. Ena problem anplis kare. Ena mari gro problem anplis kare. Gard la, wey. Oh merd. MP86 score. Mo pran MP86 la. Mon Dieu, tir tou mo lavi. Li mor? Non. Imposib. Kouma mo fer? Mon Dieu, mo ti manke mor li. Mo rat mo bal de fwa. Non, li ankor la. Non ta. Li ti bizin mor. Komie dega mo met li? Dir mwa komie dega mo met li. Mo met telman tigit dega. 90. Waw. Mo met mari tigit dega. Mo met telman tigit dega. 90, anplis rat de bal. Ouf. Ayo, touzour pa kati kone la. pran enn karabinn. Trapez kare, Dwight, trapez kare. What? Oh, voler loot! Se mwa loot. Non, to serye? Bon. Bon, ben, pou vinn eskort la laba. Super, mo pom mitik inn disparet. Non, li la. Ok. Li pa pran pom mitik la. Li pran zis mo kard. Super, kouma mo gagn bon loot aster? Ti kapav omwin pran ponp la. Non, linn desid pou pran kart la. Apre, boum, disparet tous. So latet pa'nn dir ponp la pli for, linn dir kart la pli inportan. Linn pran tou, mo'nn perdi tou mo loot. Koumsa. Bon. Si mo mor, mo va log replay, mo konn kouma lisien la inn ale ar mo record. Koup la, anba, seye. Mo pa'nn ase soufer. Pitie pa tourn deryer kouma se balon la. Non. Osi, pran enn fay pou li gagne. Ouf. Non. Non, pa de fwa. Deziem fwa. Omwin, li bizin sove. Mo enn ta loot la. Regard atak li, pitie. Oh, Midas, to mem bien. Ouf. Chien, toi. Vinn dousman, enn bal. Sa lisien la. Kreve kot twa. To pou dir mwa, sa lisien ki ti sove ar mo soza ankor vivan? Twa, to'nn sove avek bann zafer, twa. To pran tou. To pran mo kart. Lisien, lisien, sal sien, lisien, lisien. To'nn pran mo kart depi enn plas. Mo pa'nn gagn kart la akoz twa, sal sien, lisien, sa gro lisien. Li bon, sien. Lot kou, repran mo kart sove, lisien. Mo tro for pou twa. Tro for. Lisien ankor sove li. Pran mo kart, fout lot kote map. Les li ankor vivan, mon Dieu. Bann sal lisien la. Hein? Gro lisien. Li bon. Li bon, kontign sove. Noob. Noob, noob. Tro for. Tro noob. Noob. Alo? Mo fer top 1. E, sa dimoun touye la, linn pran mo kart depi Catty Corner, linn sove. Ale. Ale, bye. Mo tro for. Mo koze solo ankor. Wey, atann, se mo zafer, mo koze solo. Non, zwe solo, zwe. Mwa, mo korek, mwa. Dernie fwa mo zwe solo. Dernie fwa. Non. Dernie fwa mo zwe solo, se pou gagne. Mo zwe solo ankor pou gagne, mwa. Mo zwe, mo gagne. Mo zwe solo pou fer defi. Mwa, se enn zafer, mo gagne. Mo tro for. Mo bien deza, Gagn. Mo santi mwa tro for, hein. De top 1. Solo. Konbien match mo kapav gagn? Konbien match mo kapav fer solo, mo gagn dan enn? Kit solo, kit solo sa mem. Mo koz solo. Mo tro for, mo gagn. Pran tan, pran tan. Mo gagn. Au secours, aide-moi. Aide-moi, aide-moi. Waw. Sa dernie zour la, mo gagn plezir, gagn plezir. Me sa pa posib. De 3, 5, 10, 8, 15. De 8, 12, 25. Time play, 24 zour. Sa se la. 5 pour cent combien ? 110 fois 5, c'est à 50 pour cent. 30 000. Pas mal, 30 000 solo. But before June. Gagn mo pas. Mo korek, mwa. Mo tro for. Ale. Ale, boum. Share. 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 Dimoun ki pran mo kart la, hein. To mor, twa. To mor. Share. Bon. Bon, bien. Noob. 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 Noob, noob, noob. Oh, noob. Noob. Akoz de Fortnite. Noob. Noob, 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 noob. Bon, vini la. Noob. Noob. Noob, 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 noob. Gro noob. Mo anvi konekte. Mo anvi. Mo anvi mwa mem. Mo anvi kone kouma sa lisien la touy dimoun dan fizik, kot linn ale sa lisien la. Mo anvi konn tou. Mo anvi konn tou. Kouma li apele, kot li reste. Mo konn tou so fami tou. So determinasion, mo sir, mo match kone. Va te faire enculer. Vremem. Mo ti met li extra, mo met li extra lour. Li gagn shield par lasans. Li revini. Mo met li plis lour ankor. Li sove, li al lot kote map. Li ankor vivan. Li ankor vivan. Kart la, mo sir ena zet li enn plas lwin, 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 mo aret vinn pran li, mo trouv pa sa. Mo sa bizin mo get loot la. Ah, mo la, we, magnifik, magnifik, magnifik. Mo d'une excellence. Mais mo d'une excellence. Mon Dieu. Nom de Dieu. Nameplate on. Dir mwa tou dimoun zot nom. Mo bliye so nom tou mwa. Mon Dieu, move skin, bien. Bon. Lead into one, li dir desann. Mo desann. Mo vini. Me malerezman, sa dimoun la, li mor vilin. Mo konn ki. Li, li. Li, sa lisien la. Sa lisien la. Get so la. Kouma li fer? Li pas la. Mo pe veye. Tay so lasans. Mo konn so lavi. Mo konn mo fer mal, mo konn tou, zis veye mo la. Sa lisien la ki fer. Li galoup tousala. Tousala li galoupe. Li vinn la. Li met enn medkit. Hein? To skin kav top. To skin kav top. Me to enn lisien. To fer skin la vinn enn lisien. To kone sa, ta gro lisien. Li res vivan, tou to gagn pou dir mwa la. Apre ki li fer? Li gagn finn ale. Li ankor pran later. What? Ena enn bot spawn la. Ok. Ena enn P90, ok. Li ena informe la, sa mo konpran. Li gagn 3 milion materyel, materyel pou li. Li form tousala la ki. Eh, tu connais toi? Sa. Get mwa. Tiens, se diferan dimoun la. Lot, ah wey, lot la mo ti touy li, mo krwar. Mo vini pou mwa. Li so pwin pou dir, mo pou demont sa dimoun la, ha, ha, mo tro for. Malerezman, mo ena enn bon reflex. Mem si mo trouv akote la. Boum. Li vinn kout bal twa avek sa lisien la. Koumans bin. Mo res blok li. Li pas dan mo konstriksion trankil. Pas dan mo konstriksion. Li laba, li ankor pe kase. Li ankor la. Li ti kav touy mwa depi taler la, li. So lasans mo tonbe kouma enn bom. La mo dir mo ale. Wa, mo konstrir vit selman. Sa nou konpran mo. Ok. Li vinn la. Ki arive? Wa, mo trouv li, mo bizin bal. Sa mo rapel. Atann, mo touy li? Non, li mor. Non. Hein? Non, li ti manz enn bal ar li. Ok, ok. La, sa enn ti moman, kouma ti ete, mo ti rod li la. Wa, mo dir, mo forme, mo ti mem. Li vinn la. Li enn kout bal ar li. Ok. Sa lisien la ki li fer, li? Ki to krwar li fer? Li vini. Boum. Li repran ponp la. Ki to krwar li fer? Li ale trankil. Li dir, mo pran kart la. Mo kone li pran kart la, mo ti kone sa. Laba li tiye, laba mo fer. Li pous mwa kouma. Dakor? Mo konfirm li kontan li. La mo sou li. Komie lavi ti ena? Ah, ok, dakor, ti ena, mem bal kouma ti fer la. La, mo met enn bal. Li ankor vivan. Sa sanz ena boukou lavi. Apre ki'nn arive? Mwa, misie gro lisien, mo ena shield, mwa, mo ena sniper, mwa anvi viz ar twa, mo ena sniper. Viz ar mwa. Mo gagn plin. Mo gagn plin. Yes, viz ar mwa. Mo dir pou mwa. Mwa, mo so enn sentinel. Mo kone ki larout mo fer. Oh, wi, selman enn blag. Ki to demann enn shield la? Hein? Kot li ete? Li disparet. Hein? Ok, kan li or zone. Wey, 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 li or zone. La, inn gagn fight. Mwa, kot mo ti ete? Mo ti laba. Mo ti pe loot la, mwa. Mo loot, mo korek mwa. Mo ena sima taye pou kontign enn fight. Mo fini kone pena enn kof lao, akoz mo ena sa zafer son la. Mo pa tann nanye tou. Sa ki ena arive to krwar isi? Isi, to ena trwa team. Ah, soz la, soz la laba. Lisien la. Lot dimoun vini. Mo kas to shield. Sa lisien la, li. Li teleporte, fini pou bwa. Li tro for, dimoun la. Ale. Sa mo mem, li ti ena 1 HP. Kouma li mor? Mo kone. Kouma li mor? Non, sa mo konpran, mo gagn kill la, ok. Mwa, kouma ti pe fer, mo ti koumans vini, wey, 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 mo koumans vini la. Mo par la. Mo par la, la. Kote, mo mete. Ah. Vwala. Mo koumans vini fight. Dimoun ki mo ti gagn kill la, la. Gete. Get sa distans la. Pov li, pa ti ena lavi. Mwa, mo ti krwar li mor dan enn fight. Kouma li ankor, wa, li la, li trankil. Li touy sa dimoun la, oh non. Li ti la. Lisien la ti ankor la. Li, malerezman. Bon. E kouma ti ete? Ti met medkit. Get lisien la kote. La mo gagn mo kill. Mo ale. Mo medkit trwa kouler. Li ankor la. Li ankor la. Pa bouz ditou. Ay. Koumans ale. On s'en fout, hein. Ah, la mo sou la, mo trouv li. Sa spektater, normalman, mo kav trouv li. Seriezman, mwa, ti panse pou gard li. Zis get sa. Mo rod enn kof, mo gagn kof la. Mo bizin met tou, mo pran risk. Mo ale. Loot la ti la, ta. Ah, me si mo ti ale kanmem, loot. Erezman mo kontan. Atann enn minit. Kisannla sa? Ah, li la sa? Non? Non, li la. Ouh, li deza enn dimoun ki mo'nn touye la. Hein? Pov li, li mor vilin. Ok. Li mo'nn zwenn li. La, mo ti pe koumans naze la. Sa li la. Ti de sel dimoun ki mo'nn pas akote, mo pa ti mem kone. Donk, wey, li pe koumans anvoye. Mo ti fini kone. Bon, mo ti pe atak enn rekin, zis explik mwa kouma li ti ete. Mo kone Iris sa, pou nanye, zot demann mwa kisannla. Ena grapin tanbour, mo sezi, mo ti kone sa, grapin tanbour. Ti pou touzour inposib, mo ti pou viz, mo ti avoy tonbe la. Mo dir, bliye. Li kote ti ete? Bon, bon, bon. Get mo lavi. Zis get mo lavi. Konpare ar so lavi. Li ti ena full. Li ti ena 200 HP. Bon, ale. Se mwa ki ena la. Li ti avek swa ki ena. Non, non, mo ti pe heal. Non, normal. Ena grapin, hein, konpreneur. Ok. Oh, maroder. Sa mo ti trouve. Atann. Oh mon Dieu. Mo ti deryer li ta. Mwa, sa mwa. Li, li la. Li pran enn vortex. Ek mwa, kouma ti pe fer, mo ti pe get la. Ek maroder. Bon, wi, bon. Ok, dezole. Misie konper. Ek sa. Li mor vilin. Midas kote? Pa Midas sa, an kler. Li esi ti mor vilin. Donk, ki ena arive la? Mwa, mo laba, mo pe heal. Ti bizin enn medkit. Isi, pa pe render lakaz la. Be, ba, mo konpran, mo konpran. Sa, check, check. Oh. Zot inn vini. Oh. Zot inn vini la. Bon, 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 mo rapel la. Mo vinn atan. Mo vinn atan, mo dir atann, mo vinn atan. Li, mo pa ti ena AS, mo ti ena AS, mo ti sniper la. Li bien fer. Li la, 60 dega, se bon. Li ti kapav touy li. Li pa resi ni mwa. Li pena konfians. Magnifique. Donk, enn lot, li mor, li mor avek so, oh, li. Sa li pa fini. Non, non, pa ankor, non. Li la. Li sove. Malerezman, what, what? Oh. Koumsa. Koumsa, kouma sove? Mo tann rekin, mo dir, ayo. Rekin tou, non. Sa se sa, fight Midas. Bon, mwa, ki Midas inn fer? Wi, se teknik, exselan, hein? Ok. Sa Midas la, li zis kasiet la, bann lisien. Rekin pe sot lor mwa, atansion. Flash, omwin, mo resi mwa enn bon lavi. Mo ti pa pran enn fight, mo gagn enn rafal. Mo ti dor bien. Dan Midas ek ena soz laba. Kan pez. Plis, atann, atann. Mo krwar bien. Oh, kisannla sa? Li la? Exakteman. Exakteman, me wi. Lisien. Lisien ki pran mo kart la. Li pran mo kart trankil, li. Mete nou la, la, sa nou. Pa manke mo krwar, we. Sa nou fay nou kone. Bann kas so shield direk. Ki to krwar finn fer li laba la? Li met mwa de bal, mo li kas tou mo shield. Midas, ti krwar li tro malin, mwa ti li. Baboum, mo fer zero de, baboum. Mo aret koz mwa. Midas, twa, koz pwin pran li. Laba la. Midas, pou mwa, non, li. Get sa. Mais oui, tu dégages, Midas, tu dégages. Li ti kapav met enn bal, me li ena rezon, me li, Midas, mwa, dor bien. Li sa ti pa ti sil anba la. Mo dor bien, mo ti dor bien. Ki mo fer la, be, mo ti atann materyel, gras a Midas. Non, mo ti pa kot mwa. Mo ti bizin dir ki sa lisien anba la, ki ena pran sove, ankor enn fwa. Ok, ankor la, li ti devan mwa. Get sa la. Get sa la. Get sa la. Donk, mwa, li pa ena plis bal. Get sa. Mo ti kone li sa. Bon, la, mo korek, li mem bal. Sa la. E, we, mo ti kone. E la, li pa la. Bon, we, se la. Ale. Mari nou ba. Mari nou ba. Li vinn antie. Mon Dieu. Ki li pe fer sa nana? What the fuck? Mari nou ba. La zot fer dega. Oh, li ti ena, li get la. Nou mor la, nou. Ek mwa, mo kone ti ena fight laba. Mo kone, me zot ti mor. Sa, mo pa ti kone. Si mo ti kraz sa depi taler la, ar mo fizi, mo ti mor. Bon, li ti black, an. Me, es mwa, mo ti bien materyel. Mo ti ena, mo ti kapav servi materyel la pou kouver tou, mo fer, mo ti ena. Mo ti kapav servi materyel pou konstrir enn lotel 5 etwal. Kouma mo kone kouma mo zwe game, be, si to pran high ground, omwin, mo fer pa gagn low ground direk. Tu ne vois pas, hein, mem si bann delegasion, omwin, li konn zwe. Inposib sa, bon, mo gagn ler li, me li konn zwe. Bann zot manier, kouma dir, ah, nou pran konstriksion, pa fer nanye. Li fer T3, setadir li sir, pa fer dega toutswit la, sa bon zafer. Get mwa, mo dispare. T3. Mwa, fer li tro ot. E ki mo pran zafer ki pas dan mo latet, se enn lakaz deryer mwa. Mo gagn pli boukou, mo kapav pran pli oter, plis enn lakaz. Ankler, Mo kapav gagn T3 enn deziem fwa. Get la ankor enn fwa, T3. Mo trouve kontan kouma ti gagn per bann dimoun deryer mwa la, ek mo ti konn enn dimoun la. Ok, ti chill, ok, ok. Malerezman pou li, se bien galoupe. Li lag. Me sa lisien la pa anvi aret vis kout bal li. Ni avoy klonn. Bon, trwa. Bon, ti manke tous li, vremem. Mo kone enn sel ki avan rantre. Voilà. Sa ki mo ti fer prosenman, kom touzour, ti asiz selman. Ek mo bouze so, mo mete so lekran, swa zis, wi, demande, eski ena bizin mobil, ena bizin nou akoz platform, me la se ale. Enn, de, enn, de, de. Mwa, sa, se mo la, de la montagn sa, la, mo sir la. Monte omwin, be, mo intelizan. Bon, sa. Me mo vinn normal, be, alor, non, sa. Mo ena de tir, ek, ki ti fer lakraze? Non. To serye, mo ti met video pe aher. Mo desann. Mo gagn boukou dibrav. Kifer? Defwa la, mi pa, mo gagn boukou dibrav, dan dernie segonn, bann la kraz nou. Mo kone li, mo dir. Li mo mem. Li mo, Merd, mo finn. Zot meyer bato isi, hein. E wey, kouma mo fer top 1 solo? Mo osi gagn mo repons. Li sien enorm. Li kokin pitbull, me pli bon ki enn. Go it alone, bitch. Allez, chien. Allez, va te faire foutre. Va te faire enculer et... Bon, bon. Bien, ti la. Mo gagn mo kart. Pey, mo gars. Dernie. Mwa, mo kouma ale mwa? Mo good. Ciao, ciao, ciao.